Voilà. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bonsoir, mes chers compatriotes. Ilo et la diaspora africaine. C'est mercredi, voilà, mercredi 24 septembre 2025. Je salue tout le monde. Voilà. C'est un live, c'est très court parce que c'est juste pour information concernant les élections, les membres des bureaux des élections, voilà, référendaires. Donc, nous avons des informations concernant. Voilà. Donc, j'ai vu une vidéo concernant les jeunes de Timbi Madina. Quelqu'un qui a fait une vidéo en demandant. Voilà. Donc, j'ai écouté cette vidéo. Voilà. Ok, haray ko argol juste, wano humpitorɗen non, e dimanche 21 septembre, hari ko Donc, lui, par exemple, il a fait une vidéo en réclamant, voilà, en demandant est-ce que c'est seulement à Timbi Madina qu'ils ont pu payer, qu'ils n'ont pas pu payer les gens, ou bien c'est à Timbi Madina seulement qu'ils ont proposé 40 000 francs par personne et 150 000 pour les élections. Donc, quand il a dit ça, moi, je me suis dit, écoute, c'est vraiment pour moi une honte qu'après toute cette mascarade, que les gens puissent réclamer l'argent au lieu de dénoncer la situation. Mais bon, chacun a sa conscience. Voilà. Pour eux, c'est l'argent qui est plus important que le pays. Je n'en disconviens pas. Mais j'ai d'autres informations concernant Labé aussi, que je vais mettre à votre disposition. C'est-à-dire, je vais dire ça en français et après je reviens en pulaar vite fait parce que c'est très important. Donc, à Labé, d'après les informations que j'ai, c'est-à-dire, chaque bureau de vote, il y avait 850 000 pour chaque bureau de vote. 850 000. Donc, ils sont cinq. Dans chaque bureau, il y a cinq personnes. Donc, 850 000 à partager pour les cinq membres du bureau. Donc, comment dire, pour la formation, les 40 000 qu'ils ont donnés aussi, par exemple, tel qu'à Timbi Madina, comme ils l'ont dit. Donc, ça, c'était pour la formation. Maintenant, s'il y a des gens qui n'ont pas reçu leur argent, il faut aller réclamer votre argent. Voilà, ça au moins vous le méritez parce que c'est votre argent. Donc nous allons écouter ici, avant de revenir sur en pulaar. Mais c'était juste pour faire savoir aux gens qui ne parlent pas pulaar, de savoir déjà c'est de ça qu'il s'agit. Et nous allons expliquer ça en pulaar. Merci. Donc, oɗo musiɗɗo men ko mo Timbi Madina. Tawata e hino wooteede fii waylugol e sariyaaji e leydi ndi. Mo explique de. Tabintingol sariyaaji kesi. E kono haray e nder Voilà, voilà. Préfecture Timbi Madina on, e haray ko huunde wonde ŋalaw, ko ŋalɗini jama on fow heɓi. E hiɗon anndi haray e oo juma, e mo tawata e no hikkondiri e nde ñalaande, e alatiire, nde tawata jama on hino suɓi, maa hino suɓanano fii wootugol. E wooduno sukaaɓe bus e jeyaaɓe e nokkuuli ɗin, noddaaɓe waɗoygol formation. E ŋalaw on ko e on formation non fuɗɗi heɓagol, tippude ko tawata kon on formation o waawno feƴƴude, ɓe waawaano wallugol jama on heɓugol, yo heɓu ñaametee hay fuy. E woɓɓe no iwi ka woɗɗi ari, e formation on fokkituno e 9 heures haa e 18 heures waynondira. Donc, ko ɓuri ŋalɗinde kon, ko ɓawto Ɓawto ɗun, men waawi humpitagol haray formation on ko yoɓetenooɗo. E hannde non meɗen e wano yi'irɗon o jamaa ɗoo ni, o yi'i jamaa on arino, woɓɓe arino ɗoo gila 12 heures, 13 heures. Hino ɗoo. E donc, argol amen ɗoo, ka men waawi humpitaade ko wonndema ɓe holli haray on formation waɗunooɗo, haray gooto kala e ko happanaa yoɓegol e on formation ko 40 000 francs guinéens. Mais imaginez 40 000, 40 000 francs guinéens. No woodi iwɓe nokkeeli goo ɓe tawata ɓe looway ko fanɗi wo 2 litres essence. 2 litres essence ko 26 000. 26 000, 2 litres essence. Si tawi on tigi itti ɗon coƴƴa mun on, haray on 40 000, 2 ans hiɗen anndi ɗi yonata. Ɗi yonata coƴƴa waawa yonugol ɗon coggu carburant. E transfert ko on tigi waɗi kon fof, woyi ɓe yoɓi fii formation. Donc, ko ŋalɗin ɗum, ko hulɓinii ɗum, enen no leydi ndin fewndori non. Problème ji ɗin no hen fof. Donc, problème ji ɗin no hen fof. E feƴƴugol ɗum ɗon, e fewndo ɗum ni, ko wona kadi ɓe yoɓude fii on, e programme, fii vote on. E donc, on anndi e vote on, e no waɗiranoo non, haray bureau ji ɗin, bureau kala no mari cinq éléments, ɗum ko président on, vice-président on, secrétaire on, assesseur 1 e assesseur 2. Donc, ko ɓuri ŋalɗinde ko min o wonɗo wolde ɗo, min ko mi assesseur 1. Ɓay ari ɗo, ɓe holli haray ɗum ɗon kadi, ko wona yoɓeede ko 150 000. 150 000 plus 40 000 ka formation, ça fait 190 000. Balɗe tati. Balɗe tati, parce que mi waɗu formation on e vendredi, e samedi on mi waɗi préparatif fii vote on, dimanche on ko mi yawno men 5 heures, men immi 5 heures, parce que 6 heures, si ko wiyetee 6 heures 00 jama on hewti deux akaliyeeji, wona ɗon haa e 22 heures, 23 heures meɗen ka bureau ji, woɓɓe kadi jokkiti ɗin programme ji kadi yehi ka commune haa e 5 heures du matin, goɗɗo immo e 5 heures, haa e 5 heures himo e activité. Mo tawata kaka fewti e fii programme laamu, hiɗen anndi ko no muraadu woniri. Donc, tawa ko 150 000 francs on jonnete. Donc, ɗum ɗo no hulɓini, no ŋalɗini. Si tawi woni ɗum ɗo ko e leydi ndin fof waɗi, donc haray ɗum ɗo hino hulɓinani en, hino kaani. Si tawi ko Timbi Madina tun, donc haray menen mi waata fankugol ɗum. Haray il faut men dénonça ɗum. Donc, haray ko waɗi Timbi Madina kon haana. Haray meɗen lanndi on, onon wonɓe suivude vidéo ɓen, onon wonirɓe e région ji ɗin, onon wonirɓe e sous-préfecture ji goo, haa e nokkeeli goo, est-ce que haray formation on ko 40 000 yoɓa? Onon assesseur ɓe ɓen, parce que ɗum woni wolde fii mum, ɓay ko mi assesseur ɓe. Onon assesseur ɓe ɓen, est-ce que ko 150 000? Si tawi woni ko fof ko gooto yoɓa, haray en anndi problème on ko e leydi ndin fof. Si tawi Voilà. Ko ɗum ɗo wonno ko yewti, hari o imo fii gaynu ka gayntagol. Donc, haray ɗo ko miñiraawo amen, ko mo Timbi Madina. Donc, mo dénoncude ɗo situation on. Fii ko feƴƴi kon on fof on nani. Ɗo ɗen non min, ko mi tawi no hawni kon, c'est-à-dire, hinaa fii ko tawi hino yoɓa 150 000 ma 40 000 kon. Ɗo si tawi hawri an déjà a hendike 40 000 ji ma ɗin, a hendike 150 000 ji ma ɗin, min mi yaali haray ko plaignitoɗa. Parce que, comment dirais-je, ko laamu bandi. Ko laamu bandi. C'est-à-dire, hina e état wona, c'est-à-dire ko yimɓe ɓe wona légitime. Min mi yaali haray ko ŋalɗoton ɗon quoi. Mi yaali ko ŋalɗoton ɗon. Donc, si tawi a hendike 150 000, a hendike ɗa kadi 40 000, mais attends, mais il faut dire Dieu merci. C'est-à-dire, min ko ɓuri mi ŋalɗinde, ko tawi sifa o bourrage électoral waɗay e nder leydi ndin. Hara ɗum ɗon ɗen hawnanaaki on quoi. Ko hawnani on ko 40 000 ma 150 000 mon hendaaki on. E si tawi ɗum ɗon ɗen ko e nder leydi ndin fof waɗi. Awa no woodi woɓɓe goo, ɓe anndanɗaa hoore ma ni, ko e nder leydi ndin ɓe jeyaa. Ko wiyetee maneya, kamɓe ko maneya ɓe wonno. Mais ɓe waawaali heɓude kamɓe hay ndiyan yareteeɗan, hay ndiyan yareteeɗan ɓe heɓaali. Kamɓe ko hay ndiyan yareteeɗan ɓe heɓaali. Ye, ye, wo ko ye, ye. Allahu Akbar. Subhanallah. Abo mi ndaara si mi yiitay ɗo vidéo mi waɗane mo quoi. Ya. Kamɓe ko ye woni ɓe heɓaali. Ye. Onon non ɗo on heɓi ye. Onon on heɓi 40 000. Ino ɓe ɗo. Ɓe ɗo kamɓe non ko ye woni ɓe heɓaali. Général Mamadi Doumbouya, commission na lugu ye yira e mu nɔ ma. E kɔbiri dɔn gunɛ. E kɔbiri dɔn. Wala de nɛgɛ ki kɔ na dɛ. E to mɔ mɔ kɔbiri ma sɔn. Hali ye, ye, ye. Hali ye, a mu na mɔ yira ye. Mɔ bɛ ka fɔ tɛgɛ. Mɔ bɛ ka fɔ tɛgɛ. Mɔ mɔ jɛ gɛri. Aw na de nɛgɛ ki, wala komi na de. Regardez. Il y a plus de combien de personnes ici? Jusqu'à présent, mɔ mu na mɔ kɔbiri ma sɔn de. E mu ra fɛ. Donc, n tɛ l'information bɛɛ, on n'est pas contre lui. A na kɛnɛ na ma, a na fɛn na, a na b'a fɛ. Ce qu'il fait, parce que wali mu fa. Donc, an t'a o qu'il quitte. Il a fait la kɛnɛ na ma, o ko ne banna, o ko ne banna. Voilà. Ay ɓee ɗoo kamɓe, ko hay fus ɓe heɓaali, kamɓe hay ndiyan yarteɗan ɓe heɓaali. Donc, qu'est-ce que ɓee ɗoo kamɓe kon ɓe réclame? Ko yo yew, ko yo yew. Kanko Mamadi Doumbouya yo yew. Voilà. Donc, bourrage électoral. C'est-à-dire, en fof meɗen en yi'i comment ils ont utilisé même les non-mosquées, hay juulirdaaji ɗen ɓe utilisé. Ɓe utilisé, c'est-à-dire ɓe intimidi fof. Ɓe utilisé délégation spéciale, district, chef de quartier, ɗuma, secteur, fof ɓe utilisé. Ɓe inni on, so yahaali vote ɗon, vous allez avoir des problèmes. So on validoyaali kartal ngal, naata e ɗo, yaltira ɗo. Sellu Balde en ko yewɓe Labe inni sukaaɓe ɓen. C'est-à-dire ɓe landi chaque district 50 jeunes. Des informations sûres. Sukaaɓe goo no ton, ɓe wonɓe jogiiɓe ɗuma, ɓe hulata. Ɓen ɗon nden fof o inni o sokay ɓe. Kanko Sellu Balde. O sokay ɓe. On anndi kanko woni ministre de la jeunesse, ha jooni. Jooni kala jeune jo Guinée ko kanko woni ministre makko. C'est-à-dire so fijiri ɗum o sokay on. Donc Sellu Balde a osé dire qu'il va mettre des, c'est-à-dire o arrêtay sukaaɓe ɓen quoi, si tawi ɓe waɗaali ko faalaa kon. Donc ɗum ɗo fof non, e laamu yarngu follere, no yurmi, laamu gasungu, ɓe wakkili jiiɓugol hoore maɓɓe, ndimu maɓɓe ngun, aduna maɓɓe on fof ɓe jiiɓi. Je vous assure. Onon ɗo ɗen, Timbi Madina. Si tawi on hendike 40 000, on hendike 150 000, wallahi hay so on tefaali ko heddii kon, haray on heɓii fof, nani? Woɓɓe ko e ndiyan yareteeɗan heɓaali. Donc, hino ɗo, ko feƴƴi Labe kon kadi, témoignage, jentitee ɗo. Hino ɓe ɗo ko préfecture. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Annditine ko honno maaki? Ceerno Souleymane Diallo Kappi. Awa. Fewndo ɗo fii waɗata ni manifestation no ka préfecture Labe ɗo, ma jamaaji buy no mooɓi ɗo. Ko honɗum woni sombo? Wonaa manifestation de. Ko mbuuɗi élection on, anndi le président de bureau de vote et les membres de bureau de vote, hari ɓe kupa. Prime de formation, fayda prime ji ɗi fof no kupa. Ɓe kupi 30 000, 150 000, 100 000. Maintenant, ko ɗum information non yalti. Ko ɗum si cumulaama, hawre 850 000 ɗi ɓe kupi par bureau de vote. Ino noon jamaa humpiti no kupa. Ino noon ɓe ngarani. E, ko ɗin ɗon aran ɗon. Iɓe jonnitude on ɗi ka ko ɗum ɓe wi'i? Iɓe jonnitude. Ɓay men ngari, men wowli. Ɓe yaanaali mbuuɗi e banque. Hari ɗi waɗi. Hiɗi ka suudu. Hari ɓe ƴetti, ɓe naɓi ka cuuɗi maɓɓe. Ko ton oto men ƴetti. Kamɓe gardiijo ɓe yehi ka suudu, ɓe yaltini mbuuɗi ɗin. Ɓe addi ɗi. Men calculi fof tawi ko 850 000 par bureau de vote. Men anndi bureau de vote ɓe, il y a cinq membres. Ko ɗum mo ɓe ko kuɓa, ko ɗum cumula haa hawri 850 000. Donc, si on multiplie, ɓe inni men dans la commune urbaine, il y a 310 bureaux de vote. Donc, si on multiplie les 310 bureaux fois 850 000, ça vous donne 263 500 000. Ɗin no hari kupaama. Ɗin no hari détournaama. Kono ɗi hettike. Ɗin non ko hombo yaani ɗi? Ko directeur préfectoral des élections o, ko on ɗon yehi artiroyi. Min yiɗi yoɓeede. Tanjin non, ɗum ɗon ko Labe ɗo tun woni ko waɗi ka, ko no humpito? Bon, ɗo min mi waawata wolde ko ino ko ko. E nder commune, parce que menen commune ɗo men wonno, ko fii ɗo men wolta fii mo. Fii commune on ɗo, préfecture on kan, si ko préfecture on, ɗin ɗon ɗi hettike. 850 000 par bureau de vote. Prime ji ɗin ko ɗi nokkeeli je? Prime de nourriture, prime on. Bon, ɓe inni men formation, il y a 200 000. Ɓe jonni 170 000. Ɓe kupi ɗon 30 000. Élection on ko 2 jours. Ani se président on suɓanike yawoyay naɓa résultat ji ɗin. Donc 2 jours. Kay document ɓe jogii on ko signata ɗon ko 250 000 fois 2, ce qui fait 500 000. 500 000. Ko ɓe jonni 300 000 arano. Ɓe jonni vice président 250 000. Secrétaire 250 000. Ɗum hawri, ɗon on fof hawri 1 200 000. Maintenant ɓe jonniti 800 000, ça fait 2 050 000. Ɗin non ɗi hettike. Ɓe tanƴini ɗon non, e jamaaji ranuɗi ɗo ɗin, ko ɗon tanƴini ɓe waawa hettude ko hanani ɓe. Non, feƴƴi ɗon jooni, na pis ɓe waawa hettude. Jooni e nder 10, njeɗɗo hetti, ɓe tato ronka hettude. Ɓuri feƴƴere ɓuri ɗuuɗi nden hetti. 850 000 par bureau de vote. Ɗin non ɗi hettike. Jarama, weltama. Merci. Merci. Voilà. Ɗo ɗen on heɓi information ka. Hara naa ko feƴƴi timmi Madina kon tun. Donc, ɓee ɗoo ɗen, kamɓe, mbuuɗi maɓɓe ɗin fow wo hari naɓaama, kono non ɗi hettoto. Ɗi hettoto dey. Ah, ɗi hettoto few. Voilà, tato hetti, heddike ɗiɗo, ɓen non kadi ɓe hettay. Donc, haray ɗoo ko yo on anndu, on yi'i mbuuɗi ɗin déjà, hari ɗi kupaama, hari ɗi wujjaama. C'est-à-dire, hay gooto, hay gooto no yurmi haa feƴƴiti. Jamaa on fow woni yimɓe ɓe alaa ndimu. C'est incroyable. Ndaaree responsable ɓe no jonna mbuuɗi, hiɓe ƴetta, hiɓe ƴetti agent ɓe, ɓe ƴetti agent ɓe jonna fii ko ɓe forma e fii ko ɓe ɗumanno ko letto toute une journée walla 2 jours walla 3 jours, fop hara ɓe no lettaade. An ndaara tawa hiɗa wakkili ñaamugol on hakke ɗon quoi. Ƴetta ɗum ɗon ne ya maroya ko ma to ɗen. Ara jonna ɓe merde. Jooni non, ɓe inna non wondema ko leydi julɓe. Ɓen ɗon kadi, ɓen won, ɓen wujjuɓe ɗin mbuuɗi ɗon, ɓen ɗon kadi ɓe ƴette ɗum ɗon, ɓe yaha ɓe maroya taw. Anndi ɗo ɗen, si tawno hara gooto réclamaali, après ɓe ƴetta. Sa moytaaki kadi fewndo kadi timmi Madina ton kadi, no woodi jonnanooɓe mbuuɗi, ɓen kadi no ƴetti suuɗoy ton. Jooni ko si tawi ɗum ɗo kalmoyke ɓe ara. Awa onon fow, si tawi hawri, hino woodi ko anndanɗaa hoore maa ni ɗon fodano on jonnaaka, yehe réclamo. Si on jonnaa kadi, yahon plaignoo ɗon. Voilà, c'est comme ça. Donc, ɓay leydi ndin, leydi ndin importa on. La Guinée si moƴƴa e si moƴƴata, ça ne vous importe pas. Ko importe on ko mbuukoy koy jonnete ɗon koy. Jooni yehe plaignoo ɗon, hetto mbuuɗi mon ɗin. Voilà. Menen men waɗay combat on fii no la Guinée hettora. Si Allah jaɓi, goonga ñiiɓay la Guinée. Inchallahu Rabbi, goonga ñiiɓay la Guinée. Fenaande e janfa, ɗum ça éradiqué en Guinée. Voilà. Ɗum ɗon ko non. Ɗum ɗon on hannde kadi haray ɗum ɗon on waɗoyay, mais kono ko c'est-à-dire ko ɓuri hawrude. Mais kono hannde, fow woni malhonnête. La majorité est devenue des malhonnêtes. La majorité woni yimɓe ɓe alaa ndimu. Hannde ko minorité seeɗaaɓe jooɗii. Han? Ko kamɓe woni wattande hila, fii wata ɗum ɗo ɗen naɓorɓe. Parce que yimɓe ɓen fof lannino perdude hakkilo. Goɗɗo sa ko innimmi, musiɗɗo amen goo noddimmi ɗo, innimmi wondema, wo fii ton on wata mi maapo hannde kadi, wo parce que ton on kaamilure nde lannino halkude fof. C'est terminé, kaamilure nde lanni. Parce que hay gooto anndaa ko honno duwa huuwude. Mo bee no jokki anngu man, yimɓe, c'est-à-dire, penaale quoi. Mo bee no jokki fenaande. Mamadi Doumbouya, fow no anndi ko fenoowo, fow no anndi ko janfotooɗo. Jooni non, mokobaaɓe wiyaaɓe ko mokobaaɓe leydi ndin fof jooni hawtitii, inni jooni ko maa on ɗon ardoo leydi ndin. Anndi leydi woni leydi fenooɓe. Woni leydi fenooɓe. Parce que si tawii hawri ardii ɗon ko fenoowo, ko janfotooɗo, o janfike Alpha Condé, o janfike en en fow. O ƴetti kaamilure nden, o huɗike, en hoolike mo, o winndi, o siiñi yeeso fow. Jooni o janfike ɗum ɗon fow. Jooni kadi non, ko yimɓe leydi ndin, mokobaaɓe leydi ndin fof, wiyaaɓe ko mokobaaɓe leydi ndin fof, jooni ko ɓen ɗon nden kadi ƴetta kadi fii yo darano mo. Jooni ɓen ɗon fow jooni tertinoke goonga. Jooni yejjitiino hay fii Allah. Koko juulirde ɓe yahata ɓe waɗana mo campagne, fii yo laatin ko faalaa ɗoo kon. A anndi jooni leydi ndi woni leydi fenaande. Ko ɗum waɗi si mi inni on, wakkile hetton mbuukoy mon koy. Si Allaahu on jaɓi, men hewti. Men waɗay combat on haa Lagine hetta hoore mum. Si Allaahu on jaɓi. Voilà. Donc, haray ko ɗum ɗon ɗen mi marno ko mi wola ɗo, ko juste une information, ɓay mi haray e o vidéo ɗa. Haray ko heddi kon, Mamadi Doumbouya, si mo faala yo validu nde fenaande ɗo, si mo faala yo accu ɗon. Ce qui est sûr, si ko tawi tun hawri, ɓay o humi ɗa. Mi wayraano, Mamadi Doumbouya est devenu aveugle. Mamadi Doumbouya, il voit clair, himo reeni, mo mari noppi, mo mari gite. Donc, ko ko feƴƴi la Guinée ɗo, si tawi kanko ɗum ɗo o yiyaali, c'est son problème. Il n'est pas aveugle, il a bien vu, il a bien entendu. Parce que, c'est-à-dire, observateur ɓe ɓen, ɓen ɗon ko ari ko en tant que des gens qui vont être payés. Ils sont là, ils sont venus, ils ont observé, il n'y a pas eu de manifestation, il n'y a rien. Mais attends, vous avez tout neutralisé. Personne ne sort, personne ne manifeste. C'est vous seul, j'ai le oui seulement, oui, il n'y a pas de non. Ok. Des observateurs viennent à l'étranger. Qu'est-ce qu'ils vont observer ? Ça va être calme, tout est calme, voilà. Il y a eu quelques personnes qui sont parties voter, seulement que eux, comme ils veulent leur argent, ils vont dire que tout s'est bien déroulé, il n'y a pas de problème. Mais ce que je vais vous dire, moi, ce qui est plus important dans tout ça, c'est que Mamadi Doumbouya, il n'est pas aveugle. Il a des yeux, il a des oreilles, et il a vu ce qui s'est passé. C'est ça qui est important. Maintenant, s'il veut maintenant valider, il n'a qu'à valider. Voilà, parce que le karma, en ce moment, j'aurais compris que le karma ne pardonne pas. Donc, à part ça aussi, les ministres là, les ministres là, tout ce qu'ils ont promis à Mamadi Doumbouya, ça a été un échec. Parce que rien n'a marché. En commençant par Ousmane Gawal, tout ce qu'il avait promis. Aujourd'hui, ils ont suspendu l'UFDG. Qu'est-ce que ça a changé ? Le président de l'UFDG, il est n'importe où il se trouve dans le monde, il fait une petite vidéo de 8 minutes ou 6 minutes, c'est suffisant. Qu'est-ce que ça a changé ? Donc, ça veut dire que vous ne pouvez pas changer la conscience des gens, l'état d'esprit des gens. Vous ne pouvez pas. Donc, arrêtez de vous fatiguer et arrêtez de jouer vos films, hein, de vous ridiculiser. Arrêtez tout ça. C'est honteux. Donc, on ne peut pas gérer un pays comme ça. Ça ne peut pas marcher. Donc, ce qui s'est passé en Guinée, ces élections, il n'y a pas eu d'élection. Il y a eu un bourrage. Vous avez fait ce que vous avez voulu. Et pour moi, c'est une honte. Et même les chiffres que vous avez donnés, les résultats que vous avez donnés, même ça aussi, vous vous êtes trompé là-dessus. Donc, ça veut dire que 0, 0, 0, 0, 0. C'est tout. Donc, à bon entendeur, salut. Merci à tout le monde.